Bandarískur maður á fertugsaldri er grunaður kynferðisbrot gegn fjölda drengja meðal annars á Íslandi. Hann situr nú í gæsluvarðhaldi. Rannsókn lögreglu er umfangsmikil og unnin í samvinnu við erlend lögregluyfirvöld. Starfsmaður á hjúkrunarheimili segir mikið álag á starfsfólki vegna verkfalls Eflingar í Reykjavík. Hún vann ein í dag á deild sem fimm vinna vanalega á. Efling lagði tillögu til sátta fram á fundi í morgun. Biðtími eftir brjóstaskoðun á Landspítalanum hefur aldrei verið lengri. Dæmi er að biðin sé alltaf 4 mánuðir en ætti að vera 5 dagar, segir yfirlæknir hjá Krabbameinsfélaginu. 17 ára transdrengnum Mani og foreldrum hans verður vísað á landi um leið og hann hefur heilsu til. 100 manns mótmæltu brottvísuninni í dag. Norræna verður sett í sóttkví á Seyðisfirði ef grunur vaknar COVID-19 smitum borð. Almannavarnadeild Austurlands hefur gert áætlanir farsóttarhús og SMS-sendingar til farþega og íbúa. Gott kvöld. Bandarísku maður hefur setið í gæsluvarðhaldi á Suðurnesjum í tæpar 3 vikur vegna gruns kynferðisbrot gegn drengjum. Rannsókn lögreglunnar nær út fyrir landsteinana og er unnin í samvinnu við erlend lögregluyfirvöld og Europol. Maðurinn ekki búsettur hér á landi. Maðurinn var handtekinn 31. janúar og úrskurðaður í gæsluvarðhald daginn eftir. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu hefur hann ferðast Norður Ameríku og Evrópu í nokkur ár. Og er grunaður að hafa brotið kynferðislega á drengjum bæði hér og erlendis. Rannsókn lögreglu umfangsmikil og fer fram í samvinnu við lögreglu yfirvöld í nokkrum löndum sem og Europol. Maðurinn á fertugsaldri. Hann meðal annars grunaður að tæla unga drengi með skilaboðum á samfélagsmiðlum og láta þá senda sér myndir. Samkvæmt heimildum fréttastofu hefur maðurinn stundað það í nokkur ár að tæla drengi á þennan hátt, þar sem stundum kallað að grúma eða grooming á ensku. Það þegar að brotamaður hefur samskipti við börn eða unglinga á netinu og byrjar á því að vinna sér inn traust þeirra. Það endar svo með því að börnin eru þvinguð í kynferðislegar athafnir annaðhvort á netinu eða í eigin persónu. Maðurinn grunaður brot gegn nokkrum drengjum á Íslandi, sumum á fermingaraldri, en ekki fékkst staðfest hversu margir þolendur eru í öðrum löndum. Það enn í rannsókn. Rannsókn lögreglu beinist meðal annars að því hversu víðtæk brot mannsins eru og hvort hann vinnur með fleirum. Ólafur Helgi Kjartansson, lögreglustjóri á Suðurnesjum, staðfestir við fréttastofu að málið sé umfangsmikið og viðkvæmt. Gæsluvarðhald yfir manninum rennur út á föstudag og þá verður tekin ákvörðun framhaldið. Hjúkrunarfræðingur segir gríðarlegt álag á starfsfólki í hjúkrunarheimila vegna verkfalls Eflingar fólks í Reykjavík. Efling lagði fram sáttatillögu á fundi með Reykjavíkurborg í morgun. Ríkissáttasemjari boðaði deilendur til fundar klukkan 10 og stóð hann í hálfa aðra klukkustund. Efling lagði fram tilboð og var nýr fundur boðaður á morgun. Forsvarsmenn Eflingar og Reykjavíkurborgar vildu ekki tjá sig innihald tilboðsins. Ég vil ekki úttala mig það. Við erum að hittast og erum að fara yfir einstök mál og höldum bara ótrúlega áfram. Telur þú að það sé langt verkfall framundan? Það hafa engar óskir verið settar fram að við frestum verkfalli eða neitt slíkt, þannig að við erum bara ennþá á þeim stað sem við vorum fyrir þennan fund í ótímabundnu verkfalli. Og enn langt á milli deilu aðila? Við skulum sjá hvað gerist á morgun. Í gær hófst ótímabundið verkfall sem hefur til að mynda mikil áhrif í leikskólum á velferðarþjónustu og sorphirðu. Sorp víða farið að safnast upp og hefur Reykvíkingum verið bent á það að setja rusl sitt beint í grenndargáma og þeir fyllast hratt. Verkfallið hefur mikil áhrif á starfsemi hjúkrunarheimila í Reykjavík. Hjúkrunarfræðingur á hjúkrunarheimilinu Seljahlíð segir álagið gríðarlegt. Hún hafi í dag unnið ein á deild sem 5 vinni vanalega á. Álagið mjög mikið á starfsfólki og erfitt að þurfa að neita eins og til dæmis í morgun fólki sín böð. Það gekk ekki í morgun að baða þá sem áttu að vera í baði í morgun. Sigríður segir að íbúar þurfi nú að borða með einnota plastnýfapörum og glösum og þá gefur starfsfólki minni tími með þeim. Það ekki þvegið þvotturinn og það ekki þrifið og sjálfsögðu hefur það áhrif. Og ef þetta dregst á langinn, þá verður þetta mjög slæmt. Það ekki vafi. Það ekki þrifið kringum okkur og ekki hjálpa í bað og borða með hlífapörum og plasti. Það er ekki það versta en þetta hefur mjög mikil áhrif okkur. Engin þvottur.
Við erum bara að kaupa okkur nærbuxur alveg endalaust. Og hvað getur þetta gengið lengi? Ég getur ekki gengið lengur. Það er bara gengur ekki. Það skiptnar upp kringum okkur og það er ekki skipt á rúmum. Og það er náttúrulega ekki komið svo langur tíma á þetta, en það er sama, það er búið að vera síðustu viku. Og ég kvíði fyrir þessu. Nú 1850 félagsmenn Eflingar sem starfi á Reykjavíkurborg eru nú í ótímabundnum verkfalli en það eru fleiri verkfalli að síði því 18.000 félagsmenn BSRB greiða nú atkvæði verkfallsboðun. Ef það verður samþykkt hæfast stutt verkfalli í mars og síðan ótímabundið verkfalli meðan apríl. En eitt af því sem hefur rætt í tengslum við viðræður Eflingar og Reykjavíkurborgar er hvort að kröfur Eflingar kjarabætur umfram það sem sami var í lífskjarasamningum, hvort að það hafi áhrif á lífskjarasamningin í sjálfu sér og hvaða áhrif það hefur á aðrar viðræður sem í gangi. Hjá maður formaður ASI, drífa, nú stefnir í hörð átök á vinnumarkaði, lífskjarasamningurinn hreinlega í uppnámi? Það fær nú allt eftir því hvernig þessi samningu verið lent og við veitum það ekkit núna. Samningagerð getur verið mjög frjó, sérstaklega svona undir pressu, þannig að við eigum bara eftir að sjá hvað kemur út úr þessu. Ég hins vegar vil ítreka það sem ég sagði síðasta vor þegar lífskjarasamningarnir voru samþykktir, að þetta náttúrulega ákveði viðmið fyrir vinnumarkaðin, en þetta bindur ekki hendur allra og það var ekki þannig skrifað inn í samningin þann að það myndi binda hendur allra, að því að þá hefði þurft líka vera töluvert víðtækara samráð. Óttast ekkit óanægi þeirra sem hafa skrifað undir lífskjarasamningin með þá ef aðrir fá frekari kjarabætur? Það getur farið svo. Við vitum hins vegar ekki hvernig þessu verið lent, eins og ég sagði. Það hins vegar eru vísbendingar það að fólk hafa verið ánægt með þá samninga sem félagið þeirra hefur skrifað undir. Það eru samþykkt með miklu meirihluta á það sem þetta hefur farið í atkvæðagreiðslu, flestir. Við skulum hins vegar ekkit farið grafgötu með það að átök Eflingar núna varpar ljósi á viðvarandi vandamáli í launasetningu í okkar samfélagi og það er vannmatt á ákveðnum stéttum. Þannig að það skal engar eru félagin búin að vera samningslaus í 11 mánuði. Síðan var það ljóst að Efling myndi leggja áherslu leiðri stéttum. Takk. Lokið hérðan en að sjálfsögðu að fylgjast með verkfallsmálum. Og kæra viðræðum. Já, takk fyrir það og við býðumst velvirðingar á þeim truflunum sem á þarna voru undir loku útsendingarinnar frá viðtalinu við forseta ASI. Yfirlæknir hjá leitarstöðu krabbameinsfélagsins segir að þjónusta við konur sem þurfa að komast í sérskoðun vegna brjóstakrabbameins hafi versnað. Biðtími hafi lengst frá því að Landspítalinn tók við þjónustuna af félaginu fyrir 2 árum. Að jafnaði býða 150 konur eftir því að komast í brjósta myndatöku og biðtíminn getur verið alltaf 4 mánuðir. Mælst er til þess að allar konur fari reglulega í brjósta myndatöku hjá leitarstöð krabbameinsfélagsins til að kanna hvort einhver snemmbúin merki sjúkdóminn sé að finna. Ef frekari rannsókna þörf fara þær svo í sérskoðun á Landspítalanum. Krabbameinsfélagið sá framan af bæði skimun og skoðun en árið 2017 tók Landspítalinn alfarið við skoðuninni. Samkvæmt evróskum gæðaviðmiðum ætti bið eftir skoðun að vera 5 virkir dagar frá því að niðurstaða úr skimun liggur fyrir. Ég tek til starfa hér eftir að þessi breyting átti sér stað en það sem að þær heimildir sem ég hef er að biðtíminn hafa aldrei verið meir en 3 vikur þegar verst lét. Núna er hann að meðaltali 35 dagar. Já. Það er á stundum þurft að bíða í 2-3 og verstu dæmin kannski 4 mánuði. Þjónustan hefur versnað, já. Og biðtíminn lengst. Einmitt, biðtíminn lengst, já. Að jafnaði eru 150 konur á biðlista eftir sérskoðun. Vegna manneklu hafa röntgenlæknar komið frá útlöndum til að gera skoðanirnar. Og þau hafa verið að koma á einhverja mánaðafresti, oftast 3-4 mánaðafresti og hreinsa þó upp biðlista. Ágúst segir stöðuna erfiða og fátt svör. Og við höfum ítreka bent á þetta við Landspítala, við landlækni, við heilbrigðisráðuneytið. Þetta er erfitt fyrir konur að þurfa að bíða svona lengi. Þær eru óttaslegnar. Þeim hefur verið kannski sagt að það væri hugsanlega eitthvað að og þurfa að bíða lengi. Það er ekki ákjósanlega staða fyrir þær.
65 ára dönsk kona Britta Nielsen var í dag dæmd í 6,5 árs fangelsi fyrir fjárdrátt frá dönsku félagsþjónustunni sem nemur ríflega 2 milljörðum íslenskra króna. Dómurinn taldi brotið einstaklega gróft. Nielsen sem starfaði í danska félagsmálaráðuneytinu í 40 ár var ákærð fyrir skipulagðan fjárdrátt í aldarfjórðung úr bótasjóðum til þeirra sem voru í neyð. Hún sagðist að hafa byrjað á þessu á 10. áratugnum þar sem fjárhagurinn var slæmur vegna mikilla skulda og veikinda í fjölskyldunni. Þetta hafi undið upp á sig þar sem ekkert eftirlit hafi verið með fjárveitingunum. Aðferðin var í sjálfu sér einföld. Nielsen sá kerfi sem millifærði ákveðnar upphæðir á ákveðna reikninga. Hún breytti einfaldlega reikningsnúmerinu þannig að peningarnir fóru á hennar eigin reikning og falsaði svo tölvupósta til að fela það að féð fór annað en það átti að fara. Fjárdrátturinn uppgötvaðist ekki fyrir í október 2018 og þá hafði hún dregið sér 117 milljónir danskra króna í 25 ár samkvæmt ákærunni eða tæplega 2,2 milljarða íslenskra króna á núverandi gengi. Í dómnum kemur fram að brotið sé einstaklega gróft þar sem tekið var úr sjóðum ætluðum þeim sem minnst mega sín. Refsingin er þó vægari en saksóknari fór fram á. Hann vildi minnst 8 ára fangelsi. Britta Nielsen var viðstödd dóminn og lýsti því yfir að hún ætlaði að una niðurstöðunni. Í mars verður réttað yfir 3 börnum Nielsen sem hafa verið ákærð fyrir að hafa verið með í ráðum í fjárdrættinum. 100 manns komu saman í dag til að mótmæla brottvísun 17 ára transdrengs og fjölskyldu hans. Tilstóð að senda þau úr landi í gær en því að fresta vegna veikindans. Biskup Íslands hvatti dómsmálaráðherra í dag til að koma í veg fyrir að fjölskyldunni verði vísa úr landi. Manish Shahidi og foreldrar hans óskuðu eftir alþjóðlegri vernd hér á landi en var synjað. Til stendur að vísa fjölskyldunni til Portugals og þaðan til heimalandsins Írans. Brottvísuninni var á sunnudag frestað vegna veikinda Mani sem hefur verið á barna- og unglingageðdeild Landspítalans. Transbörn sem eru ekki flóttabörn eru í mjög viðkvæmri stöðu til að byrja með og þegar þú bætir stöðu flóttamanns svona á það, eða stöðu hælisleitanda, þá er þetta náttúrulega bara virkilega mikið álag á ungan dreng. We are hoping for the best to happen to us and especially Mani, because he's the one who's in hospital and having hard time. He had depression. My lawyer is trying her best to get some answers from the authorities, but until yesterday evening there was no answer. Þau svör fengust í miðjum mótmælum. Símtal barst frá lögmanni fjölskyldunar sem staðfesti að brottvísunin stæði. Þetta þýðir raunum leið og losnar út á bugg og verður hann tekin og honum verður brottvísaðar. Við stæðum að fara aftur upp í dómsmálaráðuneyti eftir þess að frétti hvernig fólk stendur því. Yfirmaður Wuxiang spítalans sem var með þeim fyrstu sem tóku á móti sjúklingum með COVID-19 veruna lést í dag af völdum hennar. Liu Ximing hafði leitt læknalið sitt ötulega í baráttinni gegn sjúkdómnum. Yfir 1700 heilbrigðisstarfsmenn hafa smitast af verunni og eru 6 þeirra látnir. Alls hafa yfir 72.000 smitast og tæplega 1900 látist í Kína. Á morgun verður byrjað að flytja þá farþega sem ekki eru smitaðar af verunni af skemmtiferðaskipinu Diamond Princess í Yokohama í Japan. Yfir 540 farþegar hafa greinst með veruna. Og ferjan Norræna verður sett í sóttkví ef grunur vaknar COVID-19 smitum borð, samkvæmt áætlun almannavarna deildar Austurlands. Þá er ætlunin að láta alla Seyðfirðinga vita með SMS-skilabúðum. Ferjan Norræna kemur í hverri viku til Seyðisfirðar frá Danmörku með viðkomu í Færeyjum. Norræna leggst hér á bryggju á Seyðisfirði á þriðjudagsmorgnum. Í henni eru núna 50 farþegar, en eftir nokkrar vikur margfaldast þeir. Almannavarnanefnd Austurlands hefur fundað í þrígang vegna COVID-19 veirunar. Og verið að samræma verklag og aðgerðir ásamt því að skipuleggja mögulegt farsóttarhús ef til kæmi smitt.
Búið er að skipuleggja viðbrögð ef grunur vaknar smitaða farþega eftir að þeir hafa farið frá borði. Leiki grunur á að einhver hafi smitast sem enn borð í ferjunni, þarf að senda sýni til Reykjavíkur og fá það staðfest. Hjalti segir að ferjan yrði látin bíða í höfninni á meðan. Og þá í rauninni framhaldi yrði svo ákveðin næstu skref. Þannig að skipi yrði í sóttkví hérna í höfninni? Við reiknum með því að það yrði gert, já, að yrði sett í sóttkví á meðan að miskosti er að vera staðfesta ef fórst þessi smitið ekki. Sé grunur smit í ferjunni er mikilvægt að gera farþegum og íbúum viðvart. Já, það sem sagt hvað viðbrögð fólk á að sýna. Það verið að vinna í því hér að, á Seyðisfirði að það komi SMS-sendingar á ákveðnum tímum vikunar á þá síma sem eru innan svæðisins. En eru innviðir hér nógu sterkir til að taka móti smiti? Við teljum innviðirnir vera nógu sterkir til þess að takast á við fyrstu skref og svo er það náttúrulega bara spurning framhaldið, það veit enginn. Landsvirkjun hafði 900 milljónir króna í tekjur í fyrra af útflutningi uppruna ábyrðavottunar grænan uppruna íslenskrar orku. Íslensk orkufyrirtæki hafa flutt út slíka vottun í stórum stíl. Jarðefna eldsneyti og kjarnorka. Á pappírunum virðast þetta vera mikilvægir orkugjafar fyrir raforku á Íslandi. Samt framleiðir Ísland svo að segja inngöngu græna orku. Kveikur fjallar sölu orkufyrirtækja á uppruna ábyrð raforku til annarra Evrópulanda og hvaða þýðingu salan hefur fyrir græna ímynd Íslands. Tíma fengu almennir notendur rafmagnsreikninga sem gáfu til kynna að orkan ætti uppruna sinn í jarðefnaeldsneyti og kjarnorku í bland við endurnýjanlega orku. Í dag fá heimili og langflest fyrirtæki vottaða græna orku, en sala uppruna ábyrða hefur enn áhrif á álverin. Í landi endurnýjanlegrar orku þurfa þó allt í einu að kaupa réttinn til þess að segja þau séu með endurnýjanlega orku. Það er óheppilegt. Because of the isolated grid in Iceland and the fact that that grid is supplied with almost 100% electricity from renewable sources, geos seem to make less sense for Icelandic consumers. They do make a lot of sense for Icelandic producers. Telurðu að þessi ímynd Íslands sem land endurnýjanlegrar orku standist fyllilega skoðun þó að við séum að selja allar þessar upprunaábyrgð á landi? Já. Við erum land endurnýjanlegrar orku og það er staðfest og hægt að sannreyna það bara á vef Orkustofnunar. Fjallað verður sölu uppruna ábyrða í Kveik í kvöld klukkan 20:05. Siglfirðingar eru margir orðnir þreyttir á vetratíð og sífelldri ófærð. Á síðustu tveimur mánuðum hafa lokaðir vegir og snjóflóða viðvaranir verið nær daglegt brauð. Þetta er búið að vera erfitt en svona bara búið fyrir norðan. Frá því að aðventustormurinn skall á í desember hefur hver lægðin á eftir annari dunið á landinu. Þessu hafa siglfirðingar fengið að finna fyrir en samgöngur til og frá bænum hafa raskast mikið. Staðarmiðillinn siglfirðingur.is vakti athygli á því í vikunni að frá 10. desember hefur Siglufjarðarvegur verið lokaður 22 sinnum og Ólafsfjarðarvegur 13 sinnum. Auk þessa hefur oft verið lýst yfir óvissustigi vegna snjóflóðahættu. Og veginir frá okkur úr sveitinni eru alltaf heila ófæri sko. Ég á sjó í Grindavík, bíó Siglufjarði. Og það hefur ekkert buggað mér neitt en maður fylgist bara vel með. Er ekki betra að loka heldur en að fólk sé að lenda í slysum og snjóflóðum anna en hvort þetta er rétt að loka svona oft, ég þekki það ekki. Nú ertu nokkuð léttklæddur með við aðstæður, er þetta búnaðurinn hérna á Siglufjörði? Já, það eru flest allir léttklæddir hérna, enda er, held ég, hvað er ekki 0 gráðu núna? Þú þarft ekki að klæða í 0 gráðum. Hvernig finnst þér hljóðið verið í bæjarbúum? Svona ekta Siglfirðingar er alveg sama þetta, það er kannski fólk sem kemur á sunnan búin að búa hérna styttara sem ekki alveg sátt við þetta. Verktaki sem sér snjómokstur í og við bæinn segir tíðarfarið undanfarna vikur hafa verið sögulega slæmt. Það gengið svona vonum framar með að við hvernig verið hefur látið og vera mjög óstöðugt. Hvernig hefur ykkur gengið að takast á við? Gengið svona þokkalega, það búið að vera mikið framfyrki. Við kipum okkur ekkert upp við það þá veturinn sé ennþá því að við vitum að aftur kemur vor í dal. Kemur aftur vor í dal, já, en það hefur þú óvinni óstöðugt og svo eru fleiri lægður á liðinni, Theodór. Já, já, það er siklir ekki að verða að bíða aðeins lengur eftir vorinu held ég. Það er svona óspennandi veður í kortunum hvað varðar morgundaginn.
hríðaveður víða land í rauninni. Gula viðvaranir einnig þá í svona í flestu landshlutum og eina appelsínu gula á Suðausturlandi. Og nokkuð djúp og kröpp þessu lag sem kemur á morgun og það er svona ýmislegt sem að hún getur leitt af sér en þetta hefur nú mest með kannski færð að gera, það færð geti spilst og svo framvegis. Já, og nánar að sjálfsögðu að loknum íþróttum og Kastljóskvöldsins einu. Já, þau koma til okkar Kári Stefánsson, forstjóri íslenskrar erfðagreiningar og Hulda Þórisdóttir, forstjóri persónuverndar. Til að ræða þetta persónuleika próf sem að Kári bauði þjóðinu upp á að taka núna helgina. Nei, ég ætla ekki að gera það. Og deila niðurstöðunum á Facebook. Já. Þetta vakti athygli. 2000 hafa tekið prófið og margir deilti á Facebook og þrátt fyrir alla þessa umræðu persónuvernd. Og mér heyrist nú á Huldu að hún telji að það þurfa að skoða þetta mál eitthvað aðeins að hálfu persónuverndar og við heyrum hvað Kári hefur að segja við því. Takk fyrir það. Vetraríþróttir verða áberandi í íþróttapakkanum hérna á eftir og það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem er íþróttafréttamaður kvöldsins. Spennan var mikil í 15 km göngu kvenna á HM í skíðaskotfimi á Ítalíu í dag. Keft var í sprettgöngu í heimsbikarnum í skíðagöngu í Svíþjóð og hraðin mikill. Og stangarstökk skóðsögnin Sergei Bubka fer fögrum orðum Svíjan Armand Duplantis sem hefur tvíbætt heimsmetið í stangarstökki í febrúar. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu atriði fréttan okkar í kvöld. Bandarísku maður og fertugsaldri er grunaður kynferðisbrot gegn fjölda drengja meðal annars á Íslandi. Hann situr nú í gæsluvarðhaldi. Rannsókn lögreglu er umfangsmikil og unnin í samvinnu við erlend lögregluyfirvöld. Starfsmaður á hjúkrunarheimili segir mikið álag á starfsfólki vegna verkfalls Eflingar í Reykjavík. Hún vann í dag ein á deild sem fimm vinna vanalega á. Efling lagði fram sáttatillögu á fundi í morgun. Biðtími eftir brjóstaskoðun á Landspítalanum hefur aldrei verið lengri. Dæmi eru að biðin sé alltaf 4 mánuðir en ætti að vera 5 dagar, segir yfirlæknir hjá Krabbameinsfélaginu. 17 ára transdrengnum Mani og foreldrum hans verður vísað úr landi leið og hann hefur heilsu til 100 manns mótmæltu brottvísuninni í dag. Norræna verður sett í sóttkví á Seyðisfirði af grunur vaknar COVID-19 smitum borð. Almannavarnadeild Austurlands hefur gert áætlanir farsóttarhús og SMS-sendinga til farþega og íbúa. Þessari útsendingu að ljúka næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir alltaf á rúv.is. Verðið sæl. Á RÚV í kvöld. Kveikur er vikulegur fréttaskýringaþáttur sem tekur á málum bæði innanlands og utan.